our solidarity forever. Oromwe wa ciama cia atungati arwaru bururi-ini ugiikia migwi kuri thirikari na makira President William Ruto ugete cigana ni cigana ukiambika gutabania mururungano wa kibururi kwambiriria tariki 1 mweri-ini wa mugwanja ni kire mugite thirikari ni regete gutia ciiraniro cia kwandika mawira ma guturo kuri atungati arwaru matura-ini. Umuthi tuya kuga no nginya andu aya makorwo makiheo permanent and pensionable terms. Tutigwitikira uhoro wa kuga ati contract ni irenderea, ni tugukorwo na maandamano kuma wiki ino na guthie wiki iria ingi kurorereria bunge, na agikorwo maundu maya matigukorwo magikika tariki 1 mweri wa mugwanja ithuothe twita arigitani bururi-ini ni tugakorwo tukianjiriria mugomo. Kuringana na atungati aya, bajeti ya ciringi bilioni 8.9 iria iriga kuthomo nekagairwo rubonge rwa ugima wa mwiri, mbeca icio gicunji giacio kiathiriirwo kuriba misara ya aruti mawira, mbeca icio na riu ikuribo na mwaka umwe tu indi tio mwaka toria kubatie. Tutirenda gukinya hau tondu ni turehariria ebora ndigakorwo igikinya guku. Twina mubango munene wa ewene plan na nikio turoria munene wa bururi Mugathe William Ruto akorwo akiingira atigire ati andu ani mararorwo na njira njega, tutirakorwo tugithie migomo nigetha tucoke tukorwo tukirora maundu maria magireire maria nimo magukorwo tukirora andu aitu na gutigira mena ugima wa mwiri. Ni gitumi giki kiria gicungireire arigitani aya kwambika mugomo wa kibururi niguo kuthingiriria thirikari gutabania mogaruruku maya. These health workers are not conditional grant. These health workers are supposed to be permanent and pensionable. They are not going anywhere. And therefore we have said that from Thursday this week, we will begin demonstration at Parliament House. We will go to Afya House, to National Treasury, and we will be asking them to amend or review the budgets so that that money can be factored in Division for Revenue Act. Maya mokete ona riri kandarathi ya atungati arwaru matura-ini itigite ciumia igiri tu ithire. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Masi, Wadia wa Muriithi. Union makes us strong. Viva health workers, viva! Viva! Viva Kuko, viva!